بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir beserta putra beliau. Yang sama-sama kita muliakan para asatidz, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin hadirat, jamaah majlis zikir, taklim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. الباب الثالث عشر، bab yang ke-13، في فضيلة الصوم، tentang keutamaan puasa. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، bersabda oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. قال الله تعالى، berfirman oleh Allah, الصوم لي وأنا أجزي به. Ujar Nabi, Allah berfirman, artinya ini hadis qudsi. Ujar Allah, الصوم لي، puasa itu sagan aku. وأنا أجزي به، dan aku yang membalas dengan puasa itu. Pensyarah ini hadis berbeda beberapa pendapat tentang yang dimaksud dalam hadis ini. Puasa itu saganku dan aku yang membalas. Jadi para ulama-ulama nang ahli dalam mensyarahkan hadis, mereka beda beberapa pendapat ini. Sebagian pendapat arti وأنا أجزي به، aku yang membalas dengan puasa, artinya أي جزاء كثيرا من غير تعيين لمقداره. Aku yang akan membalas dengan puasa karena puasa ini saganku, جزاء كثيرا، akan sebagai balasan nang banyak, من غير تعيين، dari ketiadaan ditentukan, لمقداره، bagi kadarnya. Han, ganal banar pahala puasa ni, kada kawa ditakar, kada kawa dihitung, kada kawa dihinggaakan. Satu maksud daripada وأنا أجزي به tadi. Ada lagi pendapat yang mengatakan bahwa الصوم لي، puasa itu untukku, وأنا أجزي به، dan aku yang akan membalas dengan puasa itu. Artinya apa? Karena ini puasa ampun Tuhan, maka nang lain kada kawa, orang lain kada kawa merebut pahala puasa itu. Orang lain kada kawa merebut. Jadi kalau seandainya kita ini nah hari kiamat karena banyak menyambati urang, menguya urang, menjelikakan urang, lalu datanglah urang-urang nang kita jelikakan, yang kita sebut-sebut aibnya nitu, datang ke wadah kita, handak maambil pahala-pahala dari ibadah nang kita gawi di dunia. Diambilnya pahala sembahyang, pahala zikir, pahala kebaikan. Nah, ternyata ada satu amal, satu ibadah yang pahalanya itu kada kawa diambil oleh mereka, yaitu pahala puasa. Karena pahala puasa itu milik Allah, dan Allah yang akan menjaga pahala itu sehingga diserahkan kepada si ampunnya pahala itu. Jadi satu pendapat nitu jua. Nah, jadi amun handak banyak pahala nang kadada tahingga, kadada tahitung, dan kada cagaran kawa diambil ulih urang pahala nitu, yaitu ibadah puasa. Sebahagian ulama mengatakan, mengambil daripada beberapa hadis, bahwa di antara amaliyah-amaliyah nang sangat patut untuk kita perbanyak, karena itu pahalanya kada kawa direbut oleh orang. Nah, selain ibadah puasa, karena itu ampun Allah, ada lagi amalan nang kada kawa jua diambil diulih urang, yaitu amalan salawat. Amalan salawat kada kawa diambil urang pahalanya, ganjarannya. Sebabnya karena salawat itu ampun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita bersalawat ka Nabi sampainya. Ka Nabi sampainya. Dan itu akan disimpan oleh Nabi sampai di mana keadaan kita sangat memerlukan, sangat membutuhkan. Ada diriwayatkan seseorang daripada umat Rasulullah ketika ditimbang amal ibadahnya, amal kebajikannya, berat amal kejahatan. Maka sesuai aturan, orang nang jahat amal kejahatan harus dilempar ke dalam api neraka. Nah, ketika malaikat-malaikat azab bersiap-siap menyeret orang tersebut untuk dilempar ke dalam neraka, untuk dilempar ke dalam neraka, datang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah menyuruh malaikat, meminta kepada malaikat agar umat beliau itu kembali ditimbang amalnya. Akhirnya malaikat melaksanakan apa yang diminta Rasulullah. Nah, ketika ditimbang, ternyata memang berat amal kejahatan. Lalu Rasulullah mengambil sesuatu dari kantung baju beliau, dari jubah beliau, diletakkan sesuatu itu di timbangan amal kebaikan. Maka seketika itu berat amal kebaikan dari amal kejahatan. Maka selamat orang tersebut. Lalu dia bertanya kepada Rasulullah, "Wahai baginda Rasulullah, apa gerangan yang sampian letakkan di timbangan amal ulun sehingga ulun selamat?" Kata baginda Nabi, "Itulah catatan salawat engkau kepadaku." Salawat engkau kepadaku, jar Nabi. Nah, jadi salawat itu kada bisa direbut oleh siapapun. Salawat kada bisa diambil oleh orang. Nah, jadi untung urang pamuasa, untung urang nang amalan banyak salawatnya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk jua amal yang bisa menolong kita daripada orang-orang yang akan menuntut hak-haknya kepada kita hari kiamat adalah mengamalkan Suratul Ikhlas. Mengamalkan Suratul Ikhlas. Yang seharusnya, sebaiknya, amun kawa, sebelum mati, sebelum mati kita sudah ada tabungan Suratul Ikhlas 100.000 kali. Karena dengan Suratul Ikhlas 100.000 itu, bagaimanapun tuntutan-tuntutan urang nang handak mengambil haknya kepada kita, dan itu mesti kita bayar, mesti kita lunasi. Kalau di dunia kada sempat barilaan, kada sempat baridaan, kada sempat bamaafan, di akhirat kita mesti melunasi itu. Kalau di dunia kita datang kepada orang untuk minta ridha, minta maaf, karena kita pernah menggunjing dia, menggibah dia, menjelekkan dia, kita datang minta ridha, minta maaf, inya kada mau memaafkan, itu hak dia. Sebagaimana kalau kita punya hutang, kita kada kawa bayar misalnya, kita behutang sajuta lawan urang, datang ka rumah urang, aku kada kawa, aku lah behutang ikam sajuta, hutang urang sajuta bahari aku kada kawa bayar, barilaan kita lah. Hah? Wajib kah inya marilaakan? Tu nang hutang duit nitu. Wajib lah inya marilaakan. Aku tahutang ikam sajuta tahun tadi, aku kada kawa bayar nah, barilaan kita lah. Lalu ujarnya kada, nah, aku lapas sudah tu barilaan kada. Itulah. Nah. Kada lapas kalau hak inya. Sama kalau kita manguya urang, manyambati urang, kita ni tahutang lawan inya, setahutang. Bila kita datang, kita minta ridha, minta maaf, inya kada memaafakan, hak inya nitu, hak inya. Lalu kita nang marasa banyak manguya urang, manyambati urang nini, basiap-siap ai untuk membayari. Basiap-siap untuk membayari amal hutang nitu. Banyaki baamal ibadah, amal kebaikan. Banyaki. Nah, salah satu amaliyah nang cagaran bisa untuk melunasi seluruh hutang-hutang kita, bukan sapalih lah, seluruh hutang-hutang kita, baisi tabungan Qul huwallahu ahad 100.000 saumur hidup. Bisa sakali duduk, bisa bacicil, bahkan bisa jua bajamaah. Bahkan dalam kitab Syarah Ratibul Haddad disebutkan bisa jua dihadiahakan urang. Jadi misalnya keluarga, keluarga nih handak mahadiahkan kuitan bahari misalnya, menyuruh urang, boleh. Minta bacaakan, undang urang 100.000, 100.000 urang. Saikung sakali qul huwallah aja saikung urang. Amun 10.000, 10 kali aja saikung urang. Amun urangnya 1000 pang, 100 kali saikung urang. Boleh aja jua. Kira-kira hakun lah urang nitu. Tergantung pamandirannya pang. Apalagi wahini zaman duit ini. Nah, jadi ada haja jalannya, ada haja jalannya. Umat Rasulullah ini handak salamat dari tuntutan-tuntutan urang. Ada. Kalau seandainya kada tabaca 1000 sahari, kada tabaca 100 sahari, paling tidak, paling tidak nah, amalakan qul huwallahu ahad pagi 10, sore 10. Lakian binian, inting banar amalannya sudah. Pagi 10, sore 10. Napa gunanya nitu? Iya dini. Bila urang maamalakan qul huwallahu ahad pagi 10, sore 10, habis subuh 10, habis maghrib 10, Allah kaina maulahakan istana nang megah, nang mewah di dalam surga. Kali sebulan 30 istana beisi. Kali setahun 360 istana. Bila kita ada tuntutan urang hari kiamat, si ikam ngoy aku kaya manu, Allah bertajalli dengan namanya Muqsit, Al-Muqsit. Ada kalau Asmaul Husna Al-Muqsit, arti yang mendamaikan. Al-Muqsit yang maha mendamaikan. Di situ nampak kaina hari kiamat Allah tu bujur-bujur muqsit, maha mendamaikan. Jadi ada seseorang hamba ketika dituntut oleh saudaranya, ikam manguya aku, ikam menyambati aku, ikam ini, ini, ini. Bujur ai jinya. Sa pahala, nah, handak diambilnya pahala sembahyang macam-macam. Lalu tiba-tiba si hamba nini cangang ke atas melihat istana nang begitu megah, nang begitu indah. Lalu ditanya, tahulah ikam istana siapa nitu? Jadi ujar si hamba tadi, pasti istana Rasulullah. Kada gitu. Amun itu istana para nabi, kada. Istana para wali, kada jua. Mbah pang istana siapa? Ujar Allah Ta'ala, istana ikam. Sagan ikam, bila ikam hakun memaafkan saudara ikam nang ini. Nyatanya hakun. Ya, pada lapah-lapah beurusan nyata. Nah, jadi inggih ulun hakun banar mamaapi, ulun hakun banar. Kada lagi menuntut inya. Kada lagi handak maambil pahala inya. Amun itu sagan ulun. Akhirnya apa? Dilepaskannya saudaranya itu. Karena Allah mendamaikan. Ampihnya menuntut. Nah, siapa hamba nang ditulungi Allah semacam nitu? Nah, salah satunya adalah karena si hamba ini katuju maamalakan suratul Ikhlas. Jadi bila kada kawa, kada kawa 1000 sahari, kada kawa 100 kali sahari, apalagi kita nang sudah baumur 40 ke atas nih nah, sadang basiap-siap amalan qul huwallahu ahad. Umpat majlis Al-Ikhlas kada kawa jua auran. Apalagi malam Kamis ngalih ja. Malam kada melihat lagi mata. Banyak nang itu. Nang kada kawa lagi ja umpat. Karena apa? Macam-macam alasan, kada apa-apa. Pian amalakan Al-Ikhlas, kada kawa 100, amun kita kan berjemaah 100 kali mulai maghrib sampai isya, urangnya lebih 1000. Nah, sekali duduk kita taulihi 100.000 berjemaah nitu. Bila ada nang meninggal jemaah kita, kita hadiahkan. Nah, bagi nang kada kawa tulak lagi, amalakan Qul huwallahu ahad. Paling tidak pagi 10, sore 10, habis subuh 10, habis maghrib 10 kali. Inting banar nitu. Sekarang tuntutan orang selamat sudah. Lalu kita handak kaya apa segera masuk surga? Amalakan salawat. Itu jalan yang paling nyaman sudah, jalan salawat tu ke surga tu. Kada kawa 1000 sehari, kada kawa 100 kali sehari, amalakan salawat 10 kali pagi, 10 kali sore. Ini jumlah dari Nabi ini. Siapa من صلى علي عشرا بالغداة والعشي وجبت له شفاعتي أو كما قال. Siapa bersalawat kepadaku 10 kali pagi, 10 kali sore, وجبت له شفاعتي, wajib baginya dapat syafaatku. Asal istiqamah, rutin. Barang haja salawatnya, handak salawat 10, handak salawat nang اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. 10, 10, habis subuh 10, habis maghrib 10, atau habis isya kah? Panting pagi sore 10 kali. Dan ini amal-amalan nang cagaran menyampaikan kita kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan, nang dicarikan selamat, lalu masuk surga. Nya ada manusia tu nang selamat kada ka neraka, tapi karena amalannya belum cukup, bisa ditahan dahulu ka satu tempat namanya Al-A'raf. وعلى الأعراف رجال يعرفونهم بسيماهم. Jadi di A'raf itu ada orang-orang nang badiam di situ sampai waktu nang Allah tentukan. Siapa Ashabul A'raf itu? Orang-orang nang bebas dari neraka tapi kada kawa masuk surga. Orang ni misalnya tadi manggawi dosa nang seharusnya inya masuk neraka. Tapi inya manggawi amalan nang haram surga, nang haram neraka. Inya manggawi amalan nang haram neraka. Inya maksiat rajin, tapi inya punya amalan nang haram masuk neraka. Jadi ka surga kada kawa inya masuk, ka neraka kada dimasukakan jua. Nah, di antara amalan nang haram neraka tu ketika masuk Ramadan tuh, gembira hati, من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النار. Siapa gembira dengan masuknya Ramadan, Allah haramkan jasadnya dibakar api neraka. Kan gembira aja bulan Ramadan tuh. Jadi baik banar. Baik banar kalau kita rindu Ramadan. Ini sudah bulan Jumadil Akhir, kena Rajab, ya lah, Jumadil Akhir sudah kita. Nah, Jumadil Awal kan masih. Karena Rajab, Sya'ban, Ramadan. Nah, mun santri gembira banar Ramadan nih. Dinanti-nanti banar libur. Nah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Amun urang bahari itu membiarkan kakanakan menyambut Ramadan itu dengan dengan apa, dengan cara mereka. Nang penting bila Ramadan gembira, bila Ramadan bahagia. Ya nang kakanakan bahari tu diletakan aja nya main alili kambang sarai jahan. Itu kenapa para ulama, guru-guru membiarkan? Karena nang dipandang mereka kegembiraan itu nah. Sampai kena tuha ampih baalilian. Mun sudah tuha baalilian jua. Sudah tuha gembira karena tarawih, gembira karena tadarusan, gembira karena tahajud tengah malam, bangun tengah malam kalo sebelum besahur tu kawa sembahyang dua rakaat dahulu. Nah, kegembiraan itu nah membuat dia haram dari neraka. Tapi kalakuannya misalnya ada nang membuat inya tahalang masuk surga, jadi ganakan Tuhan di Arab dulu orang kaya itu tuh. Nah, sampai dapat rahmat Tuhan atau syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, kita bahas masalah puasa kalau tadi, nah kembali ke puasa pulang kita. Nah. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: للصائم فرحتان. Bagi orang nang puasa dua kegembiraan. يفرح بهما, yang gembira dia, بهما, dengan dua kegembiraan itu. فرحة عند إفطاره, pertama kegembiraan ketika berbuka. Iyalah, orang puasa tu bila berbuka senang. Asa liut siang nitu, liut pina menggaring. Begitu artinya handak berbuka, cerah ceria sudah. Yang kedua, فرحة عند لقاء ربه, gembira ketika batamu Tuhan. Gembira ketika badapat Tuhan. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: لخلوف فم الصائم, sungguh bau kada nyaman dari mulut urang nang puasa, أطيب عند الله من ريح المسك, lebih harum di sisi Allah daripada minyak harum ambar kasturi. Tapi di sisi Allah lah. Amun di sisi manusia jangan sahuyung-huyung ha. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بالغنيمة الباردة. Lazimi oleh kalian dengan keberuntungan al-baridah, yang sejuk, keuntungan nang sejuk. قالوا, berkata para sahabat, "يا رسول الله، وما الغنيمة الباردة؟" Apa keberuntungan nang sejuk nitu? قال, berkata baginda Nabi, "الصوم في الشتاء الغنيمة الباردة." Puasa pada musim dingin itu keuntungan nang sejuk. Untung jar Nabi bila takana bulan puasa tu musim dingin, untung. Karena rata-rata bulan puasa itu, apalagi di Arab itu musim panas. Tapi karena berputar, kadang-kadang ada tetamu musim dingin. Nah, kalau musim panas, bah, ada kisah. Dan alhamdulillah kita dahulu, tahun 2007, Allah memanggil kita untuk umrah kan, umrah pertama kali di tahun 2007 itu bulan puasa. Marasaakan banar nang ngaran beratnya puasa di suasana nang panas Makkah Madinah nitu. Jadi dari begitu panasnya nitu tuh sampai-sampai kita bulik ke asrama tuh bebuat kepala ke dalam kulkas. Dalam kulkas buat nah. Tapi ganal pang pahala umrah bulan puasa nih. Pahala umrah bulan puasa nih ganal. Sampai-sampai dikatakan ketika sahabat Nabi bertanya kepada baginda, "Wahai baginda, adakah orang nang sama pahala bahaji bersama engkau?" Kan para sahabat tu kan untung, mereka berhaji bersama Nabi waktu haji wada. Kan mereka 12.000 sahabat, amun kada khilaf, mengiringi Nabi haji wada nih. Jadi di antara sahabat ada yang betakun, mereka membayangkan untungnya bubuhan mereka nih berhaji bersama Nabi, langsung dibimbing oleh Nabi. Jadi bubuhan anu nih, bubuhan sahabat nih masa untung banar tu pang. Tapi bubuhan sahabat itu mikirakan jua kaya apa umat Nabi nang lain nih, nah apalagi umat Nabi nang di akhir zaman nih. Lalu mereka betakun, "Wahai Rasulullah, adakah orang nang dapat pahala seperti kami nini nah, nang bahaji bersama pian?" Nah, lalu ujar Nabi napa? Ujar baginda Nabi, ada, jar Nabi. Walaupun hidupnya di akhir zaman, nang kada badapat lawan Nabi, kada betamu lawan Nabi, tapi dia berumrah di bulan Ramadan. Al-umrah fi Ramadan ka hajjatin ma'i. Umrah di bulan Ramadan seperti berhaji bersama aku, ujar Nabi. Mudah-mudahan kita panjang umur, luas rajaki, sehingga kita berataan ini dapat panggilan ke Tanah Suci untuk baumrah. Paling tidak di bulan Ramadan misalnya, pahalanya sama lawan bahaji lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niat dahulu, bujur-bujur pasang niat. Niat dahulu. Artinya aku bulan Ramadan nih, bulan Ramadan ini kah bila ada rajaki aku tulak. Bila pian bapasang niat, seandainya kada tatulak jua, tapi Allah Maha Tahu kebenaran niat. Allah Maha Tahu kesungguhan niat pian. Pian dapat pahala sudah. Dapat pahala sudah. Dan pahala niat itu termasuk pahala nang kada kawa diambil urang jua. Nah, sebetulnya madahi lagi nih ta. Nang caramah ni tabubulik kena nih. Nah, tabulik pulang. Nah, jadi tambahi nang tadi. Salah satu kebaikan nang kada kawa diambil urang pahalanya, pahala niat. Pahala niat. Jadi pian pasang niat. Pasang niat. Aku amun ada rajaki bulan puasa nang ini, aku tulak umrah. Lawan travel manakah? Umpat siapakah? Ulun beniat sudah. Artinya bila ada rajaki tulak untuk baumrah bulan Ramadan nang ini. Bila kadada rajakinya, kadada panggilannya, ulun ada niat sudah, pasang niat sudah. Nah, bila ada panggilannya tulak, bila kadada panggilannya, nang panting ada niat. Jadi amun kita bepasang niat tu nyaman, ibarat ada urang manulakakan, kita sudah ada niatnya. Amun kadada niat sama sekali, tiba-tiba mendadak, nah kita umrahan. Ulama bahari, apa kada hakun dibawai bahaji, mendadak kada jar sidin. Kenapa pian guru kada hakun bahaji? Kadada niat jar sidin. Kadada niat jar sidin. Amun kita wayah ini nih, ada panting niat nang itu, kada panting niat, nang panting tulak. Panting tulak. Padahal niat tu panting. Sagan napa kita tulak umrah, sagan napa tulak haji? Sebab bila niat itu salah, ibarat kita nih mangirim surat salah alamat. Nah, jadi niat tu seperti alamat. Kita mengirim surat, bila alamatnya bujur, pas sampai itu. Tapi bila alamatnya salah, bingung, kaya Ayu Ting Ting, alamat palsu. Amun niatnya ka Allah Ta'ala, sampai itu ka Allah ibadah kita. Amun niatnya salah, kada mau sampai. Kadada niat handak baumrah, tiba-tiba bawai urang, pas tu maka saurang sudah handak lawasan apa niat handak bajalanan lah, handak malihati nang apa. Jadi situ kada tapi kawa karuan baibadah kada. Nya handak bajalanan haja. Tampulu, nah tampulu urang mambawai. Pasang niat pian, nang ada kah duitnya, kadada kah? Bila pian pasang niat, bila pian pasang niat, seandainya barajaki tulak, amun kada barajaki kada papa, pahala dapat. Nah, dan itu pahala termasuk nang kada kawa diambil urang. Kada kawa diambil urang nih tuh. Jadi ada urang hamba nih ketika hari kiamat, ketika hari kiamat dijulung buku catatan amal nih. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih wa nukhriju lahu yaumal qiyamah kitaba yalqahu mansyura, iqra kitabak kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Jadi begitu dijulung buku catatan amal, iqra kitabak, baca catatan amal ikam. Baca ai nah. Sakalinya ada pahala haji, pahala umrah, pahala membangun masjid, macam-macam. Ai, bahaji kada suah, baumrah kada suah, bangun masigit kada suah. Sakalinya napa? Inilah pahala niat ikam. Pahala niat. Jadi banyaki baniat, kada salah, kita kada salah. Kita kada mahayal, kada. Bah, mahayal ikam ni jar. Lain, mahayal lain. Mun kita baharap kepada Allah, bujur-bujur, ya Allah, ulun artinya amun ada rajaki, ulun bahaji, ada rajaki ulun baumrah. Mun secara matematika, bahaji wahini harus, ya kalo anu aja, kada papa. Allah Maha Kuasa haja. Mun ukuran manusia kada mungkin bahaji tahun nang ini jua, napa kada mungkin? Mun Allah bakahandak, mun Allah bakahandak kada nang mustahil. Tapi bila kita pasang, seandainya aku nih diberi Allah rajaki atau kemampuan, aku nih sembahyang bajamaah ka Masjid Haram, bujur niatnya nang itu, bujur niatnya, kayapa bujurnya nang itu? Bila sembahyang, tulaknya ka masjid nang parak, tulaknya ka langgar nang parak, sama pahalanya lawan urang nang sembahyang di Masjid Haram. Nah, ini kehebatan, kehebatan daripada niat. Urang kada kawa ziarah ka kubur Rasulullah. Kada kawa ziarah ka kubur Rasulullah. Duduknya mahadap kiblat. Di garisnya nah, di garisnya, di hadapan garisnya. Bacanya salawat kah, Yasin kah, nang apa kah. Di garis, nyatakannya nang di garisnya nini kuburnya Rasulullah, kubahnya Rasulullah. Urang nang kaya itu toh, nang kaya itu toh, dengan kekuatan niatnya nitu nah, sama ziarah ka kubur Rasulullah. Bahkan ujar Guru Sekumpul, orang-orang kasyaf melihat rohnya ada di dekat makamnya Rasulullah. Inilah yang disebut ziarah sir ngarannya. Ujar Guru Sekumpul tuh, an kekuatan niat urang baiman nih. Kekuatan niat urang baiman. Kita kada suah ziarah kubur Rasulullah, handak dapat pahalanya, duduk menghadap kiblat. Garis, garis. Nah, bayangkan garisan tuh kubahnya Rasulullah. Pan, kubahnya Rasulullah. Baca lagi, salawat kah? Nangapa kah? Urang-urang kasyaf jar Guru Sekumpul malihat kita ni nah ada di kubah Rasulullah. Di raudhah sana, di raudhah sana kita ada. Urang-urang kasyaf. Ini disebut ziarah sir ngarannya. Handak tahu mulianya urang baiman nih. Handak tahu betapa agungnya kedudukan urang baiman di sisi Allah. Hanya dengan niat Allah akan memberikan. Apa nang kita niatkan? Pahalanya, nang nyata pahala dahulu. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من صام يوما من رمضان غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Barang siapa puasa sehari di bulan Ramadan, diampuni bagi dia sesuatu yang terdahulu dari dosanya dan sesuatu yang terkemudian. فإذا تم رمضان, apabila sempurna Ramadan, لا يكتب عليه ذنب, tidak dicatat atas dia dosa, إلى الحول الآخر, sampai tahun berikutnya. فإن مات قبل رمضان آخر, maka jika dia mati sebelum Ramadan berikutnya, جاء يوم القيامة, datang pada hari kiamat, وليس عليه ذنب, tidak ada atas dia dosa. Asal puasanya bujur-bujur. Karena ujar Nabi, كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Berapa banyak orang nang puasa, nang tidak ada dari puasanya kecuali lapar dan haus. Lapar dan haus. Mun nang itu, ya nang ada dapat nang ini tadi fadilatnya. Ada gampang-gampang urang nang puasa bujur-bujur nitu, kada ada dosa lagi sampai Ramadan berikutnya. Bila mati, kada ada sing dosaan tu pang. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: لو أذن الله للسماوات والأرض أن تتكلم لقالتا بشرى لمن صام رمضان بالجنة. Seandainya mengizinkan Allah bagi langit dan bumi bahwa berkata-kata, لقالتا, niscaya berkata keduanya, langit dan bumi ini bepandir, بشرى لمن صام رمضان بالجنة. Kegembiraan bagi orang yang puasa Ramadan, kabar gembira bagi orang yang puasa Ramadan, بالجنة, dengan surga. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: الصيام جنة من النار. Puasa itu perisai daripada api neraka. كجنة أحدكم من القتال, seperti perisai salah seorang kalian di waktu peperangan. Orang berperang pasti ada perisai, kalau pelindung, tameng. Nah, kalau kita puasa, kita diberi Allah perisai, pelindung, tameng daripada api neraka. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: الصائم, urang nang puasa, إذا أفطر, apabila berbuka, صلت عليه الملائكة حتى يفرغ. Urang nang puasa tu apabila berbuka, tapi puasanya nang bujur, nang puasa bukan hanya menahan lapar dan haus dan berhubungan laki bini, kada. Puasa nang bujur-bujur tu mata dicegahnya daripada memandang nang haram, muntung dicegahnya daripada memandir nang haram, talinga dicegahnya daripada mendengar nang haram. Amun tadangar, maka langsung tobat, min istighfar. Amun talihat, langsung istighfar, langsung tobat. Itu kada apa-apa. Nah, orang nang puasa apabila berbuka, صلت عليه الملائكة, memintakan ampun atas dia malaikat, حتى يفرغ, sehingga selesai berbuka. Kan, kemuliaan orang nang puasa nih, ketika inya seharian tu berpuasa, waktu berbuka, waktu berbuka nitu nah Allah perintahkan malaikat memintakan ampun bagi dosa dan kesalahan orang nang puasa. Bila inya kadada berdosa, malaikat akan memintakan rahmat kasih sayang untuk orang nang berbuka ini. وقال صلى الله عليه وسلم: لكل شيء زكاة, bagi tiap sesuatu zakat. Wa zakatul jasadi as-saumu, zakatnya jasad adalah puasa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, naumus shaim ibadatun. Tidurnya urang puasa ibadah. Mun kaya itu guring ai tarus dah. Mulai sahur, mulai sahur, imbah basahur, masuk ka kalambu guring. Sampai urang handak buka hanyar bangun. Rugi nitu. Tidur urang puasa tu ibadah, amun cagaran bila bangun aku mamandir urang, bila bangun aku balilihat nang haram, bila bangun aku cagaran badadangar nang haram, ah baguring haja. Pahala tu ini. Pahala. Wa samtuhu tasbihun, diamnya tu nah tasbih. Ai maulah rindu kita lawan Ramadan nih, parak sudah. Mudahan panjang umur batamuan kita bulan Ramadan. Nah, Ramadan yang kita rinduakan. Ini kada hanyar sahari Ramadan, hari parak ja sudah. Nah, hari raya nang dipandir. Balum lagi Ramadan sudah ham. Hanyar bulan Rajab, pikiran baju hari raya. Ada nih tuh manusianya. Bulan Rajab mikiran baju hari raya sudah. Murah kan ya, bila Ramadan larang ja. Tuh nang di jauh sana, nang ada-ada nih sama ai jua. Diamnya tasbih. Urang puasa nih diam tasbih. Artinya di saat inya baranai itu nah, aku amun handak bapandir muntungnya, handak bapandir, handak bapandir, ditahaninya. Aku bila bapandir musti tasalah-salah. Baranainya banilai tasbih. Walaupun kada mangucap subhanallah, subhanallah, subhanallah. Di saat nafsunya nih handak bapandir, walaupun pandir nang bulih, walaupun pandir nang kada haram, tapi nafsunya handak bapandir, ditahaninya, ditahaninya, baranai haja inya. Tasbih nitu dapat pahala tasbih. Wa amaluhu mudha'af, amalnya itu berlipat ganda. Di bulan Ramadan itu nang sunat banilai wajib di bulan lain. Nang wajib banilai 70 ganda dari bulan lain. Han, ini untungnya. Amal ibadah tu balipat ganda. Amal ibadah tu balipat ganda. Nang sunat dapat pahala wajib di bulan Ramadan tu, nang wajib 70 ganda dari di bulan lain. Karena itu amalan-amalan salafus saleh mereka, tapi mereka maanuakan manggawi ini bila Jumat terakhir Ramadan. Ini dipadahi badahulu karena kalau kada ingat madahi nah. Bila Jumat terakhir Ramadan, Jumat terakhir Ramadan, mereka manggawi mangqadha sembahyang lima waktu. Ini bagus binian jua gawi di rumah. Jadi bila Jumat terakhir bulan Ramadan tuh, boleh sembahyang sorangan, boleh berjemaah. Kalau di Bung ini berjemaah pang bila Jumat terakhir Ramadan tuh. Jadi manggawi sembahyang lima waktu, mangqadha. Jadi zuhur empat, kaina kamat lagi, asar empat. Aku sembahyang fardu zuhur empat rakaat mangqadha karena Allah. Kaina asar pulang, sembahyang fardu asar empat rakaat mangqadha karena Allah. Kaina maghrib tiga, isya empat, ditutup dengan subuh dua rakaat. Kanapa mulai zuhur? Karena zuhurlah awal sembahyang nang digawi Nabi. Jadi waktu malam Isra Mi'raj kita diwajibakan sembahyang lima waktu, subuh belum lagi. Karena Jibril belum turun malajari kaifiat sembahyang. Jadi malam Isra Mi'raj diwajibakan sembahyang lima waktu, pabila mulainya? Bukan subuhnya nitu, juhurnya nitu. Nah, jadi kalau sembahyang mangqadha lima waktu tu, mulailah nang terbaik tu tartibnya zuhur. Jadi zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah, jadi habis bagus tu Ini gawian wali-wali nang di Tarim di Hadramaut. Jadi bila Jumat terakhir Ramadan, mereka manggawi sembahyang mengqadha lima waktu. Karena mengqadha di bulan Ramadan 70 gandaan dari bulan lain kalau sembahyang fardu. Jadi diharapakan banar dengan kita nitu, kalau ada sembahyang kita nang kurang beres, kalau ada sembahyang kita nang kada ingat, nang apa, itu tertutupi dengan itu. Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pengasih lawan hamba-hambanya. Nah, itu nang ada nas dalilnya nang jelas gawian urang-urang salaf tu. Wa du'auhu mustajabun, doa urang nang puasa diijabah, dikabulakan. Wa dzambuhu maghfurun, dan dosanya diampuni. Nyaman. Mudahan kita panjang umur batamuan bulan Ramadan. Kemudian al-babur rabi asyar fi fadilatil faridah. Baniat, kita baniat, aku artinya baniat. Nah, nang handak puasa baniat, bila panjang umur aku Ramadan ni puasa, kan dapat pahala puasanya sudah. Seandainya habis umur, mudahan panjang umur, sudah dapat pahala puasa tadi. Nah, handak baniat baumrah, niatakan, handak niat, insya Allah dapat pahala umrah. Nah, handak bahaji walaupun kada ada duitnya, mendaftar kada, nang apa kada, baniat. Amun ada rajaki aku bahaji tahun nang ini jua, mun ada duitnya, mun kawa, mun kawa. Dapat pahala haji. Ternyata kada tatulak, berarti kada kawa, kada takdir lagi tuh. Niat tahun dudi pulang. Han. Niat tahun dudi pulang. Allah Ta'ala tuh sayang banar lawan hamba nih. Kitanya haja nang kada tahu jalan-jalannya, nang kaya apa sekira disayangi Tuhan, nang kaya apa sekira dapat pahala nang berlipat ganda, nang banyak. Al-babur rabi asyar fi fadilatil faridah. Kemudian bab yang ke-14 tentang fadilat yang fardu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, kembali ulun sampaikan kepada jemaah sekalian, alhamdulillah, nah, bahwa jemaah sekalian barataan, jemaah barataan, bagi jemaah barataan nang hadir dan nang baik nang wilayah Balangan ataupun wilayah Amuntai. Ada jua jemaah kita nih dari Amuntai, ada dari wilayah Hulu Sungai Tengah Barabai atau dari Tanjung Tabalong. Pokoknya seluruh jemaah yang tergabung dalam anggota Majelis Zikir Riyadul Muhibbin itu dalam beberapa minggu ke depan, mulai minggu ini sampai pertengahan Februari, itu sampian kada perlu lagi membayar iuran. Kada perlu lagi membayar iuran karena kita dapat bantuan, jemaah sekalian dapat bantuan dibayariakan iuran oleh Pambakal Sudi atau Bapak Samsudin Nur. Beliau meminta lawan kita doaakan aja, minta doaakan mudahan hajat-hajat sidin dikabulakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Itu aja, minta doakan aja. Al-Fatihah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رحمة وصلحا وسلاما وبركة يا الله، وبركة يا رحمن، وبركة يا رحيم. Berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan selawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu, ya Rabb, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu, ya Allah, kepada guru kami Ustaz Muhammad Sobari dan keluarga beliau. Sehatkanlah badannya, ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah, ya Allah, segala hajat-hajatnya, baik hajat dunia maupun akhirat. Juga kepada para santri, santriawati, para muhibbin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Fardu ya Witru ya Samad ya Sanad ya man ilaihi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Allahumma aslihu ummata Muhammadin. Allahumma jbur ummata Muhammadin. Allahumma afi ummata Muhammadin. Allahumma farij an ummati Muhammadin farjan ajilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikhina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma iftah alaina abwabal khair wa abwabal barakat wa abwaban nikmat wa abwabal rizki wa abwabal sehat wa abwabal quwat wa abwabal salamat wa abwabal jannah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah wasrif anna bihaqqi Qur'anil azim wa nabiyyikal karim syarrad dunya wa syarral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.